Hello, muoz-doic gorx-youz ziex dauh. Good morning, good morning aqv. 10 mong jiex. Yie daaih naaiv jauv-hlen nyei ตลาด, jauv-hlen nyei ตลาด, ตลาด nyei jauv-hlen. Naaiv mienh ih hnoi naaiv 禮拜三, beiv lorqc วันพุธ wuov hnoi, Wednesday wuov. Naaiv mv nangc mienh mv daaih oc, daaih huaang nzengc naaiv, deix dorn naaiv huaang nzengc mv daaih. Maiv nyuoqc gorngv Friday, Saturday, Sunday, hnangv mbuo gorngv วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ naaiv, o, mienh samv dingc oc. Naaiv daaih ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc naaiv se mv gaengh maaih mienh lorqc. Hitv naaiv daaih maaic gau daaih hnangv mbuo gorngv butv inv dingc aqv, mv duqv, haaix hnoi mv duqv daaih nor daaih yiem biauv naaic yiem mv jienv haih daic nyei nyungc wuov. Mbuo gorngv ih zanc naaiv daaih se mienh samv dingc aqv. Deix ninh maaic pi maaic ga'naaiv nyei, ga'naaiv naaic samv dingc mbuo mienh aqv, ninh hnangv nor oc. Ninh maaic mbuo mienh naaiv se yietc hnoi yietc laangz, hnangv yietc laangz, yietc hnoi hnangv yietc hnoi. Huaang nzengc yaac hitv naaiv se nziouv nyei oc, mv gaengh nangc daaih camv nyei baac maaih deix daaih camv haic loh. Dongh daaih ndaangc deix daaih jorng ziangx wuov dorngx aqv oc. Mbuo mangc gaax, mbuo nyei maaic nyanc maaic hopv jauv, qiex maengx maaih dauh daaih buov jienv douz ndau aqv, ziqv orv om om nyei naaiv, zoux daaih bun mbuo hnyouv sie daic oc. Buatc nor gengh haih ngorc diex loh, maaih ziex baeqv nyaanh nyei maaiz, mv gaux maaiz aqv. Hnangv nor oc, yie jiex m'sieqv mangc gaax. Mingh mangc gaax ninh mbuo maaic haaix nyungc oc. Jaax naaiv duqv nyaanh camv haic aqv. Funx bun hnoi yie maaiz duqv daaih mv maaiz aqv, funx aqv. Maaiz camv haic aqv. Zanc nqaang yaac mv maaiz aqv. Deix ga'naaiv biqv jorqv jaqv yaac mv maaiz aqv. O, มะนาว hnangv. O, มะนาว camv nyei. Oix zuqc longc mbuoqc i มะนาว auv ninh oix hopv coffee, ninh nyanc sung. Yie mbuo mv douc naaic yie mbuo zorqv sung มะนาว meih dorngh qiemx haic oc. Yie mbuo nyanc ga'naaiv qiemx haic oc, muoz-doic aac. Yie mbuo i hmuangv naaiv gong yaac gengh zoux, nyanc yaac gengh nyanc, nyanc taux gaux, nyanc taux beuv oc. Naaiv houc oc, muoz-doic aac, mbuo buatc jiex naaiv houc, houc haaix deix fanh ndoih mv bei. Buatc nor yie maaic i mbuoqc ninh fanh jiu nzuonx mingh zong daaih nyanc kuv dingc aqv. Maaih dauh ninh daaih ziqv njuov, ziqv jienv njuov ndaang diex lorqc dauh. Deix yie longc naaiv มะนาว hnangv. O, camv dingc aqv, jaa ndorn baac gorngv camv daaih yaac mv camv daaih mv bei lorqc. Oix longc i mbuoqc yaac mv bei, i mbuoqc yaac mv bei, mv hiuv naaiv. Dangh mangc gaax. Hnangv nor ziux deix oc. O, nyei mbouh sung yaac มะนาว mingh bun auv hopv มะนาว caux sung caux meih dorngh, domh ndorm hopv, hopv liuz tengx jienv mbuo oc. Bieqc ziouv dongh deix i dauh. Lorz zinh lorz nyaanh naaiv daaih duqv naaiv hnangv orqc. Oix nyanc nyungc maaiz, maaiz nzuonx mingh zoux nyanc kuv kuv nyei. Naaiv 12 ndorn nyaanh, 13 ndorn oc. Mv deix i ndunh ga'naaiv naaiv 8 ndorn yaac mv deix 5 ndorn orqc. 13 ndorn nyaanh mbuo mangc gaax. Muoz-doic, muoz-doic aac, gengh mbuo nyanc nyungc nyanc, maaiz nyungc maaiz, zoux gong kouv nyei lorz duqv nyaanh daaih daaih hnangv nor hnangv orqc. Laengz zingh muangx oc. Gaax sie mbaih mbaih nyei dorng jiex daaih gaax. Yie an deix sie camv dingc loh. Buangv janx daaih yie buatc nzuonx biauv, ninh mbuo duqv yie 13 ndorn nyaanh aqv. Daaih jiex daaih jienv mingh, ziux dien jienv maengx ninh mbuo nyei dorngx. Ceix zaangc cuotv seix daaih, yiem haaix yaac oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc, yiem haaix yaac oix zuqc nzauh. Ga'bung naaiv benx nyaanh nyei orqc. Oix zuqc nzauh nyei, ga'fiqv nyei nzauh zorpc jienv mbuo nyei, mbuo maaic duqv ndornc baav nyaanh yaac daaih zeiz orqc. Daaih jienv, mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc nzauh ga'borng se daaih duqv nyaanh. Mienh gorngv mienh benx wuov, daaih hnangv nor buatc hnyouv ga'fiqv benx nyaanh zuqc nzauh jienv mingh orqc. Se daaih benx, se daaih maaih orqc. Oix hnangv mienh nor maaih, hnangv mienh benx nor se daaih oix zuqc nzauh ga'borng, buatc hnyouv ga'fiqv nyei nzauh jienv mingh. Mbuo maaic daaih duqv norm baav senc, duqv norm baav ndorn yaac daaih nyaanh orqc. Hnangv nor leiz, mangc gaax wuonh seng naaiv njapv dingc aqv, hnangv nor maah, maiv nyaanh aqv. Buatc ga'borng yaac zuqc nzauh jienv mingh se duqv nyaanh orqc. Naaiv haaix nor yie bun haaix ziux nzaaih nza'hmien ziux mingh ndaangc wuov lorz mv duqv, zorqv mv duqv nyaanh. Meih doic aac, mv siaaux naaiv naaiv, zoux gau mv haih aqv naaiv. Mv haih aqv naaiv, zuqc hnangv nor ziux jienv mingh hnangv. Mv zeiz naaic mv duqv niaa naaiv. Mbuo naaiv nyei aqc bun mbuo orqc. Liuz mbuo mv longc orqc, buatc mienh jienh mienh haih longc nyei, mbuo mv haih longc nor, phone naaic hnangv nor. Youz daic aqv. Maaih i dauh janx daaih maaic lai, maaic ga'naaiv nyanc. Meih doic aac, naaiv dauh zoux daaih maaic ga'naaiv la'haaix orqc. Maaic ga'naaiv nyanc la'haaix. Dauh janx daaih maaic ga'naaiv la'haaix duqv. Yie mv haih nongc nyei phone zoux leh, zuqc mingh hoqc mangc gaax. Hnangv nor, ninh maaih haaix nyungc yaac mv benx duqv mangc gaax dauh nyei. nziex. Mangc, zorqv nyaanh. Zorqv nyaanh oc, muoz-doic aac. Gengh yaac dingc oc. Ja, jag filmar. Jag filmar.